لكم انا نهار اللي ماتت شيماء الله يرحمها كنت درت دي ستوري وقلت لكم ماشي حتحبس لهنايا، ما نقدروش نخلو انكور اون اوتر فام تموت نهضروا عليها سمانه ومن بعد هي خلاص سي بون اون اون ا بارلي ساي نو ça ne fait que commencer باش تكونوا على بالكم هذا وين بدات باسكو ستوب فريمون ستوب. حنهضر على نوتر بوين اللي هو على لي فيمينيست. داكور جو بونس كو كاين ناس اللي ما على بالهمش ديجا اصلا واش ما عندها فيمينيست، ماشي جاب لي ما كانش ما على بالكمش واش ما عندها فيمينيست باسكو فيمينيست سي اوتر شوز. حابوا نحط لكم لا ديفينيسيون نحطها لكم باش تفهموا واش معناتها فيمينيست. دو حنا ما راناش نطالبوا وما راناش نقولوا عريو وخرجوا عريانات وناناني ونانا، راني نقول باللي حنا رانا نقولوا باللي اللبسه تاع طفله ما تبررش الاغتصاب. هذه هي سي كو ما نجوش ومن بعد نقولوا شتوها كاش كانت لابسه سي نورمال، فيولاها على بيها، شتو كاش كانت لابسه، شتو كاش كانت دايره، شتو وين كانت اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. il n'y a pas d'excuse. هاد العباد سي دي مونستر. انا نهار اللي هضرت على شيماء الله يرحمها قلت لكم تما اذا على جال لا توني علاش يغتصبوا دراري صغار؟ بوركوا؟ تما حبيتو تقولوا لي كاع البنات اللي اغتصبوهم كاع كانوا عريانات؟ نو، كانوا كاينين بنات لابسين الحجاب. هادوك وشنو ذنبهم؟ قولوا لي. لي زانيمو باسكو عندنا بزاف لي زوفيل تاني في الجزائر الله يبارك. كيف سي اون بتيت فاش كي جازت هكذا كانت لابسه لا فاش او مون ديو سي بلان اي سي نوار نو حنا نقولوا بلي اللبسه ما تبررش الاغتصاب. هذا ما كان. اي دونك ما كان له نشوف لي كومونتير وي وحبيتو تفسدوا البلاد وما كاش الحرمه وراكم تقولوا لهم خرجوا عريانات وراكم تقولوا لهم نو. جيبوا لي ا كل مومون انا ولا وحده فينا راحت قالت لكم خرجوا كاع عريانات؟ جامي قلنا لها، جامي قلناها باردون باسكو سا نيكزيست با، سي دون فو تيت فو ليماجيني باسكو نتوما ما لقيتوش. هذا هو كي ما تلقاوش العيب فو لانفونتي. سي سا سي تيبيكمون الجيريان. كي ما تلقاوش العيب فو لانفونتي. نهار اللي درت الديسكور تاع شيماء مونيا مسيحيه سنيتو سمعنا مونيا راهي تسب كاع لي الجيريان راهي تقول بلي حنايا مكبوتين. باش après vous alors non le top du top c'est de me retrouver genre sur Facebook parce qu'ils battent les captures d'écran, c'est logique. Ils battent les تصاور genre زعما تصاوري genre quand j'avais 23 24 ans ومكتوب زعما قبل التحلاب بعد التحلاب. Absolument pas. C'est des photos que moi-même j'ai postées. تحبوا نزيد je posterai. تحبوا des photos نعاود نولي لكم حتى ل 2010 هكذا au moins peut-être que vous aurez un peu plus de couleurs, un peu plus de photos sympathiques à poster. تحبوا je vous poste même le lien de la vidéo. Les gars, moi je suis une personne qui s'assume à 100%. ونحب روحي un point inimaginable, mais inimaginable. Si seulement que tu تحبوا روحكم autant que moi, il y aurait moins de soucis, il y aurait vraiment moins de soucis parce que moi ça me fait rire. C'est-à-dire que même quand on tag je comptais un tag, un a publié moi. Vous pensez que j'ai honte? Pas du tout, je suis hyper fière. J'ai évolué et j'ai pas compris. Et je suis la même, j'ai les mêmes joues, le même nez, la même bouche. Très fière de moi. J'étais bronzée par contre. C'est tout. Qu'est-ce qui vous arrive? Franchement, je pense que c'est une bonne idée d'ailleurs. Je pense que là de la semaine, je vais faire une petite rétrospective où on partage le compte. Il n'y a aucun problème. Qui m'a hadik d'ailleurs, il n'y a aucun souci. Vous verrez d'ailleurs toutes mes expériences capillaires. Ouais. Vous allez voir les cheveux noirs, rousses, blondes, très blondes, moins blondes. Ça va être sympa. Je pense vraiment que ça va être sympa. Je pense qu'on va remonter dès 2010. Comme tu as les photos. Même quand j'avais 23 ans. Oui, j'ai fait mes 23 ans là, comme. Donc, depuis mes 23 ans. Vous n'avez pas pu trouver une photo dégueulasse. J'en ai 28, 29. Une, les gars. C'est grave. Et vous pensez que ça va me faire quelque chose? Pas du tout. Vraiment pas du tout. Vous vous fatiguez pour rien en fait. Vous fatiguez pour rien parce que moi ça me passe. En fait, je vous explique la chose. Anna, ça fait 3 ans que j'ai Instagram. Je le signe. Yani ma confiance, la confiance que j'ai fait rohi, me dit
جاتنيش من انستغرام ما جاتنيش من لي ريزو سوسيو يعني ما استنيتش كون بيرسون فيان فلاتي مون ايغو ولا تجي تقول لي انا كيفاش عامله ولا تجي تقول لي بلي انا شابه ولا ماشي شابه انا جات من عندي انا كبرت بيها جايو الحمد لله دي بارون ملي كنت صغيره حطوني sur un piédestal et j'espère que les paroles راهم يشوفوني راح يديروا هكا تاني مع ولادهم donc vraiment vous ne dérangez pas du tout et c'est un message aux filles aussi les filles c'est pas parce qu'une personne genre comme que vous n'êtes pas à son goût ou là elle va essayer de vous faire du mal ou là essayer de vous rabaisser que vous allez douter de votre personne hein. Attention mais vraiment attention ne faites jamais ça et ne tombez jamais dans ce piège parce que نقول لكم واحد الحاجه plaire à tout le monde c'est plaire à n'importe qui et croyez-moi il y a pas plus vrai que cette phrase où vous ne serez jamais dénigré et rabaissé par une personne qui est mieux que vous ولا اللي دارت اكثر منكم ولا اللي خير منكم parce que les personnes اللي justement راح يكونوا خير منكم ولا اللي هما ils sont bien dans leur peau واللي هما يحسوا روحهم bien n'ont pas besoin de ça au contraire une jolie fille va trouver une autre jolie fille ما حتقولها لها ماش حتحشم بها au contraire moi quand je vois une belle fille je dis cette fille est belle ماش حتنقص مني كاش حاجه bien au contraire elle est belle je le dis même les gens que j'aime pas il y a des filles que je n'aime pas hein. Mais franchement je l'aime pas mais franchement elle est belle tu vois ou là je l'aime pas mais elle s'habille bien ou là je l'aime pas mais ceci ou là je l'aime pas mais cela mais les gens haineux et les gens mauvais et les gens qui sont mal dans leur peau ما يقدروش même حاجه مليحه تقول لك بصح c'est des gens toxiques وهادي نقولها parce que j'ai des filles هكا يبعثوا لي des fois des messages يقولوا لي منيا j'aimerais être aussi forte j'aimerais avoir autant confiance en moi mais ça se fait pas en vous me considérez comme une star bah merci de faire un avant après c'est comme ça qu'il faut voir les choses les filles mais vraiment حطوا في راسكم بلي c'est des personnes qui sont très très mal dans leur peau et qui vont essayer يحطوكم au même niveau que هما حينيسيو يعيشوكم حاجه اللي هما راهم عايشينها حاجه اللي هما ما راهمش راضيين بها فيهم في روحهم vous voyez ce que je veux dire donc automatiquement ils vont essayer qu'une autre personne te connaisse aussi mal qu'eux et tu fais avec les insultes comment tu fais ben je fais rien je m'en fous c'est tout on s'en fout عيشي كيما راكي حابه نتيا c'est tout اذا انت راكي راضي على روحك que tes parents راهم راضيين عليك que ton mari ou ton fiancé راهم راضيين عليك chérie c'est le plus important le reste كاش حاجه في حياتك pas du tout tiens alors que toi tu sais même pas qu'ils existent t'es qui je connais pas c'est tout les filles vraiment هادي je tenais à le dire je me suis rappelé quand دخلت في الزنيقه هضرت على nous vous voyez des vies parfaites des filles parfaites des corps parfaits, des visages parfaits et donc automatiquement il y a des filles qui vont vouloir changer des trucs et tout et c'est important de parler de confiance parce que ça vient de ça personnellement je n'ai jamais fait de chirurgie esthétique je suis les injections تاع البوتوكس بتولي مات بانج non منيا فيني عندك une narine كبير على une narine على بالك وكنت تسقميهم non منيا عندك لي سيون ça veut dire que نضحك بزاف et que j'ai la joie de vivre vous voyez il y a des منيا الحناك بزاف باكي تسمعني كيتشاني كاين ناس يديروهم دراهم il y a toujours des bonnes réponses faut juste avoir les bonnes réponses c'est tout faut esquiver faut esquiver à la Cristiano faut juste esquiver et c'est tout faut s'aimer vraiment il faut s'aimer لازم تحبي روحك كيما راكي parce que والله je connais beaucoup de gens اللي ما يحبوش روحهم et ça détruit leur vie ça réellement détruit leur vie ils n'arrivent pas à aimer ما يقدروش يحبوا بنادم واحد اخر parce que ما يحبوش هما روحهم ما يحبوهاش donc c'est ça faut s'aimer faut donner de l'amour et vous en recevrez en retour très bonne phrase je trouve bref avec des propositions de sujets là quoi حابين تهضروا نهضر عليهم il y a aucun souci je vais vous laisser un truc ici et on va en parler il y a aucun problème je pense que ça peut aider des filles j'ai des adolescents j'ai beaucoup d'adolescentes qui me suivent donc si je peux vous aider je serai là il y a des parents s'il y a des jeunes parents les Humatani viennent me demander des conseils par rapport à ça je suis là aussi donc ça sera avec grand plaisir je vous embrasse très très fort je vous aime très très fort